jadu. O rangchakni buphano. Phaide bayarok phaidi, phaidi chalairok phaidi, changori khaui phaidi. O rangchak. Amingni khitungo thabola nangyo, Tipra Motha taklai sita nangyo. Bwrwi se bura salai tongkha, Tipra Motha phaikha. O jadu. Andro so bwthaini mari je jaga, buridi a jaga. Hinwi swngo ano. Bubagrani dol na paino hinwi swngo. Hwnkhe ang bo nang khna sika. Kaham khe choli. Iko salai no. Joto palto ya pakhoro Bubagrano lamsogo, lamsogo, lamsogo. Bubagrano lamsogo. Bubagra phai kaham. Bubagra, bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tinini lukutum pano bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tinini lukutum pano bubagrano. Yang bwskango phai joto hapnani bagwi chini mat bwskango lamao bir khayawi. Chini bwskango sara Tripura ni legendary singer, belai khorang kwtwi tei Sarambari Bidhan Sabha Kendro chini 48 polling booths tongo ebong Nirbachon Commission ni nishedhagga tongo, expenditure ni limitation tongo, aborokno jotono naharwi chwng borok tubuna hwnkhe to protyek polling booth theke minimum 400-500 borok chwng twi phai mano hai. So we can gather even 20,000 people. Kintu expenditure boro thang klai lini bai. Chwng aboni bagwi restrict khaikha, only 8,000 people will gather today. Tini 8,000 borok oro gather khlainai ebong borok rokno jani jani source bai no phaidi, so that Election Commission cannot catch me as a candidate. Say, I'm not supposed to give all the money. If people want to come on their own, let them come. So, but we have said minimum the booth workers, our warriors will arrange 8,000 people to gather here. But vehicles we are not providing, people are coming on their own. Borok jani jani arrangement bai no borok phai tongo. So, 8,000 borokni target tini oro 8,000 borok kuthum laini. Norok nuk khna already hai se. Norok live bo ri tongna hai se. Borok sorogo chak lai liya and michiler por michil phai tongo. Another half an hour somosto borok o math no gerebwi sibnai hai se. Hambai. Chwng to saimankha kwbangma koktwmani bisingtwi hai khe ba chwng field o nwng je 26 Asrambari o kwrwng kwrwng kami o thangwi lukurok bai malaiwi koklam salaio, lukurokni problem bahai khe solve khlainai aborokno sai khwnao. Aboni bisingtwi bo bahai Total vote chini pokkhe 25,000 theke 28,000 vote chini pokkhe phainai ebong 40,000 voter ni bisingo jodi 90% borok vote rwkha hwnkhe 36,000 oro vote casting wngwi mano ebong birodhi rokno chwng te 7-8,000 vote bad rwkhai baki joto vote chini pokkhe phainai. So, ahai klai naikhai minimum 18 theke 20-21,000 vote ni bebodano Tipra Motha oro joylab khlainani kok bai. E 26.